Malawi Today. Hello everyone, it's been a while. I'm back with another video today. Lero tufuna tipange discuss za a former Secretary General Mkaka. I would not do justice if I just talk about Yachimwendo Banda and I do not talk about Mkaka, because one thing we should also not forget is Yachimwendo USGO outenga 2024. Pamene Mkaka has been there most timalo amboma anali Secretary General, and in time aja kwera amatenga boma 2020 he was in charge and he has been in charge 4 years. You say imene aja kwera alamulira, so zambiri zimene zaonongeka he was also part of anthu amene asokoneza aja kwera, because nditi muimene malamulira dziko. And there was that saying of kuti chipani ndi boma ndi zinthu ziwiri zosiyana, so anazipatula iwo aja kuchoka ku chipani kupita kukagwira ntchito atukapanga za boma. Anthu osa chipani kwasiya ku chipani by saying kuti boma tikuyendesa boma osati chipani. The one thing they forgot is it is the party which forms a government. So literally I want to talk about him. There is this saying many anthu amakonda kunena yonena kuti Mkaka anachichosa chipani chiko opposition ndi kuchilowesa mboma. Guys, Mkaka sanawinise MCP. That's a lie. Tinawina boma because of the alliance, the electoral alliance that we had. Komanso, on top of that, there are people who fought for MCP, not just Mkaka. But anthu ambirimbiri, mafoot soldier ambirimbiri, I mean they campaigned, they teamed up, ndi kupanga campaign ife ndi kutenga mboma. So zomanena kuti Mkaka anawinisa MCP, it is a very very big lie. Mkaka sanachichose chipani ku opposition. I would give credit to him akanakhaza kuti anatiwinisa 2019, because 2019 kunalibe electoral alliance iliyonse. Pamene bobo ndende kanena kuti Mkaka mwina anathandizira kuchiwinisa chipanichi mphamvu zawo ngati Secretary General. Koma zomwe noti Mkaka anawinisa chipani, that's a very big lie. Komanso there are so many things many ndinapanga observe nthawi imene Mkaka anali Secretary General zimene a lot of people used to complain. Komano anthu amangosowa kuti apanga approach Bwanji kwa yankhula, because nthawi zina zake atsogolera kauta they have power. Anthu amaopa kubwera kuti afikire because they know kuti muna the consequences of it sitipeza mwayi wina uliwonse tikalimbana ndi asogoleri. So people were afraid to say the truth even when they knew kuti chilungamo ndi chichi. Mkakaso amakajuluka mphamvu kwambiri. I'll give an example. Mkaka munthu nalesa akangoyankhula zinthu zosonye zoti sanagwirizane ndi ma decisions amene kandi executive yapanga kandi iwo personally kapena wayankhula zinange zotsutsana ndi chipani, nthawi yomweyo amene tantulusa takuchotsa mchipani. Ndiwo kumadabwa kuti iniyo muntulusa munthu mchipani chifukwa chani? What right do you have yomutulusa munthu mchipani? And mind you, palibe amene ali mwini wako wa MCP. MCP is just a party imene anthu enawo kalero anakhala pamodzi ndikukambirana kuti let's form a party ndikupanga MCP. So ine ndimoona kuti palibe munthu amene ali ndi mphamvu zochuluka kuposa nzake when it comes to kumanena kuti uyitanchosa mu chipani, because MCP si chipani cha pakhomo la munthu wina aliyese. MCP ndi chipani cha fuko cha wina aliyese. Everybody is free to join MCP and everybody has the right kuyankhula zinthu zimene zili zolakwika. And another thing, Mkakaso amaphwanya constitution mosatsatira malamulo. I'll give an example ya issue ya ife timakhupira kuti anthu amene amakavota ku convention ndi anthu 9 in pa area level, pa regional level, district level and also constituency level. Pamakhala anthu 9 amene amakavota. Mbuyo mosemu councilor samakavota. And Mkaka when he came anangoganiza zonena kuti makhansala azivota. And he extended nthawi imene udindo nkaenekera kuti uthe, because the convention ine nkaenekera kuchitika 2023. He just decided kuti let us extend chaka china to give Ajakwera enough time to continue ruling as it. But as he said, kuti zachipani zinali zina, zadziko zinali zina. I didn't see the need of calling for a late convention
just to buy time kuti akhali bali ma position amene analiwo. So to be honest, we cannot talk about kunongeka kwa chipani komanso kuchoka kwa MCP mboma osachula Mkaka. It would be a lie kuti tinenoya Mkaka also innocent sana ononge now, because all the 4 years anali secretary general, he had power. Ma decisions ambiri amalamulira ndiwo. So komanso chintu china chimene anthu tisamaiwale tikamapanga ndale and whatever that we are doing is ndalama ndi chikhalidwe, chidzitsogola ndi chikhalidwe. The way Mkaka was responding to issues most of the times zimakhala zopanda ulemu, umachita so kudabwa and nawonso amakhaliraso kubasa kangoti sakumfuna munthu ena wake pa udindo ndi kuti amene akwenekera achoke. There's an example ya ku northeast regional, I mean north, I don't know if it's north south or north ku north asoko he didn't want him, basa anapezotamba kunkoka munthu uja kuti achoke maudindo. There are examples of Alex Major, basi kungopanga decide kuti achoke muchipani, but when you look at him, he was one of the foot soldiers ku MCP. So kumajo santhu mwachoncho it was very bad, and inenemena kuti Mkaka anazipanga di campaign soka because of the way his attitude towards people. It was also bad. So tisamango nena lero likungu apanga blame Yachimwendo okha. He is also the very first person amene mu 4 years yesoyi anaindi mphamvu amene amalamulira. He was controlling, they were close to Chakwera. Anthu osachipana amathamangisa kuti yayi inu ndachipana musakhale nawo ku zadziko ife timapanga zadziko ku pamene iwo kuti they should get to those positions, they got there because iwo analiso anthu achipani. So zinthu zambiri zimene zinalakwikazi, he is also to be blamed kuti anasokoneza nawo zinthu. So lero kuti azibwera anthu ena kuti lero afuna maudindo, anthu they are campaigning, they have started campaigning kuti afuna president. Let's make sure kuti tikamaona anthu amene tikukasankha pa position ya president because it's not a joke. And I also have a question ya anthu amene akumanena kuti 2030 Chakwera kubwerera somboma. Constitution ya MCP president amenekero khaza kateni. Chakwera anakhapa president in 2013 ndipo mpando wawo umenekera kutha 2023. Koma anapangidwa extend because he was the head of state. That's why leroli alibe president wa Japan. Koma nthawi yawo inatha 2023, koma anoferi convention inachitika 2024, nthawi yawo inatha 2024. So mukamanena zono Chakwera 2030 abwerera somboma, constitution yake itiyo imene Chakwera zakhalire president wa MCP because the time yawo yokha head of state inatha. And to me nimene kuti kuluza my elections kumene analuza Chakwera, he was just supposed to step down alola anthu ena abwere. Vuto limene limachitika ku MCP ndi lili anthu tinaluza masankho, tikufuna zonena kuti we should gain trust ya anthu tiwine soboma. Convention duty zachitika 2029, nthawi yonena kuti candidate tizamugulisa nthawi yake iti. Komanso maudindo ena amene akuyenekera kusinthidwa kuti anthu aone they should trust us kuti awawo anthu akugwira ntchito motere zikusiyana motere ndi mmene zinalili mbuyomo. Izachitika nthawi yanji because nthawi yoyenekera kuti tiagulise ma candidate ngati ali ma presidential candidate panopa amene ali interested kuti they have shown interest kuti abwere aza imile president akuyenekera panopa anthu okuyambiratu campaign kuti anthu adziwe kuti tiziza mutusa candidate 2029. We are going to confuse Malawi and we are also going to confuse delegates athu chifukwa anthu achama khoti sakumudziwa sanamuone kuti kagwiridwe kake kantchito ndikotani. So ineyo ndikuona ngati kuti as a party Chakwera was supposed to step down alole anthu ena abwere, tisakakamire chipanichi udindowu as if ndi chipani cha kunyumba kwathu. MCP ndi chipani cha wina aliyense, so you should also give people mpata amene akufuna zayimira, they should show their interest. Amene anapanga kale declare my interest awo abwere anthu tadziwe, osati anthu aziopa kutuluka just because they are afraid kuti ayipalika lero Chakwera paikaya Chakwera pampando kundete dikira Chakwera zachoke because as it stands konso Chakwera sazachoka mpando uso aukakamira kwambiri. So amene they have interest tiyenta alole
they should show their interest, they should come on public. Osati anthu mwafinye Mungu wakhwachiratu kuti ya amene yayi pala achakwera mandate ya Malawi Congress Party udindo wawo unatha kalekale anangokhala because he was head of state. So because anthu anasankha, he has benefited from MCP, he's supposed to step down asira anthu ena osati akukakamire udindowo.